हिंदी बाई कैसा कोक तुमको दो कुछ दुख ऐसे होते हैं ना आप किसी को बोल पाओगे ना आप खुद से सह पाओगे तांगे शाका नाइटी ब्लॉग हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पूनम मंजीत tabuk phungni tangkha 6:25 and ayan tabuk nokoka bini schoolo bini papa bai ke tabuk ang iko brush rok khainai ta brush rok khaioi mukhang rok suoi tui rok nangai kisa es khainai tabuk tomai musuknya angke rok nai tongdi tini vlog ang start khai ka phungni chimino full day ang shoot khainai so nó nai tongdi friends isa res khainai ne rokomani le mokri sit lai thangka tabu hotat sake mokre ni sisa kata angke tabuk tamkha 9:30 tami thangka angke tabuk daki songna nangnai tangenge ke 10:30 ingke ayam ro sok paisi nai angke bed rock sob joto miloge tabuk manu songnai iko joto thik khai ka tabuk daki mai songna nangnai iko ayan ni bagi khe chili paneer khai dikata chili toriya khobo chili chaya haino songe dikata angke orokhe mai boksa jak tai chini bagi khe mui songnai aba baki tongota tabuk ani bagai ko green tea najak green tea nanggai teisa chini bagi songnai ta mui good ko biscuit by green tea nangnai tabuk tini khe kisa leri thangka thuma basa bole kha ke bazar rok bokri kha bazar tui haike se chini bagi mui songnai ke tini kisa ler nai bazar rok haike ang tabu mui songnai chini bagi obosia khainai norok bai ke norok nai tongita iko sok pai kata norok kenai iko friends tabuk tam kha ekta ke dipurni maijana bage asuka iko abo toktoi muikhe chini bage songka bongkha paneer chili paneer enke abo miani muido iko milok songka ta mia horo obono iko abo ani buphangni kaisa moso chainai gerna abo yode yok nai saimalia but chainai gerna tu tabuk naigra na tu mosoro jawi moso pok tong yak khu yok ya ta emne khaleng karak no do but pok tong yak khu ta ko langsung kak hai ko tabuk ayan no pori tongo tangin ke borong ni khana test nanai phu iko science subject ni borong ni khana test tongo ta oboni bagai kisa pori tongo bono tabuk tam kha poni tinta rok ke bo asake muktri phaika ke bono muthuri kata tai bini sari ko tuition botong do 5:30 ang chimi phungo 6 ta basa mani bagai kisa muktri phaikata tai tini level lengkha tanghengka ke school ni phaioi taisa porikha khana test tongo hine angke kisa handwriting rok bo seika hine kisa bo lengi thangkata but asake thuka bo sise sijaklia 6 ta rok tamkha tini ni class paikata thangmalia ke oro wati bo phairika current bo kere saijung asugui ma tongkha duita ni thika tabuk 6 ta tapkha asuk jora saijung asugui tongkha
Sajung hengke tamo muito mano. Waisa ke amano muito mano, waisa ke babu no muito mano. Amano muito man ke le kok to sai mano phone bai. But babu no bobai to kok sai melia. Naidi tabuk wati bo starting kha. Bini tuition no thangmalia chakha. Thangkale wati sikam tai ghonta kaisa wait khaimani pore current shock paika iko naidi 7 tam kha. But ayan ke tau khana thui tongo. Tabuk ke ang iko sanjani duprok ni tongo ta. Duprok ruwoi ke ang saisung no cha nung nei iko cha box saka. Tabuk sabai biscuit sana bage biscuit packet kaisa khuloi tongo ta. Saisung kun phana aram nangya. Opa chana ongtho beraina ongtho kun phana aram nangya. But tangkai nei borokri saijung masa nai ke ko joto ready khai tongo ta. Nadi ani chabo ready engkha tabuk nungnani pala. Angke tini ni blog tai logilap kere oro no end khai ma chao. Angke ang malai nai tisha katal kaisa blog malai nai angke norok like rok share rok khai ridi tai new nai rok subscribe khai ridi angke kisa bwkha tongthogo norok subscribe khai ke like rok khai ke ang bwkha surang gota. Angke friends bye.